Akhudiba yutsilarü apüm yang Khrista amüi salam chomüchire chingyang. Khütoinü palu kulang Tsingrangba yu khüdu nyinung nengdang künyangnü nohlüm kyonü yarong, nührü apüm te künyangre. Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüsohng. Tsingrangba yu khüdu nyinung tsü abinü ihsa apüm akang tsü dikehng yoba jücho nengdang ihsa apümnü Tsingrangba khyang du anengse ko atichijünung. Chingyang ihnü ihsa te bekhyah akhikya kyonü Tsingrangba yu khüdu changdanyüba tsü nü shiki nengdang changdanyüre. There's a language which God can understand. Nü shiki tsü Tsingrangba-nü nyichinung ko khichinung koba yu lile. Ko hiba yu chah jakenü ihnü bekhyah akhikya kyo ihsa müchangnü Tsingrangba yu yangchinyüre. Martin Luther-nü yoko, "Tears are a rare herb." Nü shiki ko kheyorong hi tsü akhümlichi atsa. Lango korü khüdu roh-i sü, tsi liba tsinü yangchinung ko lichinung ko yoba yo mah. Lango khüdu ijanü sitsarünung ko külüpchinung mahkhang chungkedanung, chungrüdanung, rarüdanung, phungrüdanung ko yoba yo khüdu mah. Ta hiba nü shiki ko kheyorong hiba nü shiki tsü ijanü dangkhidangnang la Tsingrangba te khode azikyo kangnü mükhuke lasihking apümnü Tsingrangba te khode akünyang nengdang, alongri nengdang, awa nengdang, chongcha nengdang, atsa nengdang yonungba dikehro, chodanungba dikehro, hütsütade nü shiki chürore. Nü shiki hi alaa tsü khode ihsa lasihking hi akünyang alongri mah lango khüdu ijanü müchangtachiba nü khode lasihking hi chingrünang la hütsüde nü shiki chürore. Ko nü shikinü yore. Azengtacho la khode thingrünang la Isaiah 38 arü 5. Isaiah chapter 38 verse 5. Ihsa apüm nengla ihnü hita khire. Hezekia yanglang thali wü hita yong, Ih Abüdongba, nü jümürü David Tsingrangnü nü dangkhidangnang yuchiko, ko nü nü shiki nguko. Thing, ihnü nü khyang kang 15 alaa lakehjüre. Isaiah 38 arü 1 lanü khode ihsanü khinü würünang la, hila Hezekia yangthsaba changnangcho ko kyangcho nengdang ihsanü yukheh khüdu ngunung. Hezekia yangthsaba changnangcho. Hütsü bekhyah la azikehrü Isaiah-nü Hezekia yangthsaba shironung wücho ko yocho. Hezekia yangthsaba te lüpcho atsalangnü rungnümnungba yocho. Tunüo nü mükyangnung asünung nengdang rungnüm ko hiba yuse hi azikehrü Isaiah-nü hiba yuse biba Hezekia yang wücho. Khode Hezekia-nü hiba abi mükyangnungba yo yuse kheba Isaiah-nü abi te hiro yoro hi yuchide abi lasihking changyangcho, abi longricho, ko abinü hütsüta abi zatilang arümi himülacho ko abinü Tsingrangba te longrinü Tsingrangba te chodanung dikehcho. Abinü Tsingrangba te lasihking apüm changyangnü lasihking apümnü Tsingrangba te yonung dikehcho. Hütsüde Tsingrangba-nü Hezekia nü shiki, ihnü nü nü shiki nguko, ko Tsingrangba-nü hila azengtacho la yonü lile. Nü nü shiki nguko hita yonü lile. Hezekia alongri chingtsap kutsap nengdang, akang thali linung nengdang, abinü dangkhidangnangba, alasihking changyangba, Tsingrangba-nü nguchoba ihsanü azengtacho la ngure. Nyitsarünü ija nü shiki mükhichinung, müngunung kohle. Ta Tsingrangba-nü la ijü nüshiki khichele ko ngule. Ihsanü lang adrong nengdang ihsanü trahre ko nüshiki threre. Khode aro liba shangrü khüdunü, nü ih mükhimücho, nü ih mükhimüngu, nü ih pehjürünang hütsüde ihsanü lungrire ko trahre. Khode ihsanü ihsa akang la atsa throngyingnü awa ko alongri khüdu mütorünang ihsanü trahre. Khode ihsanü ihsa münyi lümchinü ihsa münyi Tsingrangba te nyingchonung dikehrünang la ihsanü trahre. Khode ihsanü ihsa atsa khüdu nengdang akyangba khengyarnang hütsüde trahre. Tu nengdang, tu nengdang sü thsanung kohle. Ta Tsingrangba-nü ihsa chahnü khengyaba tsü ihsa nüshiki hi ihsanü, ihsa nüshiki hi müyadiba nüshiki chürosohnungba tsütale. Ijü nüshikinü tu ijü akyangba ngunung, ijü nüshikinü tu ijü tsüta ako ngunung, ijü nüshikinü tu ijünü ijü lümcho dikehchehnung, ijü münyi mülangpehba ngunung e. Hana-nü abi nüshiki threnü, abi nüshikinü atsuzarü, tsuzarü müwanung ko tsuzarü Tsingrangba chahnü khyüchonung kokhang. Ko Tsingrangba-nü Hana ata kheh tsuzarü mülichoba longri trahba nüshiki ngunü abi khyang müwajürünang la khang ijünü ijü tsüta nengdang Tsingrangba te yocho khütapü Tsingrangba-nü ijü khyang müdikehjünung. Ijü nüshikinü, ijü nüshiki tsünü tu ijü tsütati apüm hotingnung e. Ijü nüshikinü tu ijü tsüta ko khengyaba apüm tsü kita tingnung e. Ihsanü ihsa nüshiki Tsingrangba jingte khüpi mükoh thung azikeh okangba Tsingrangba te nüshiki threnü yonungba la nohlüm khyübai. Hila ihnü amüdherü khüdunü, athrarü khüdunü changtachoba yu khüdu ihnü hita ihsa te hita changta nyire. When we deny tears their rightful place, we may hinder our Lord's healing plan to heal our heart. Ihsanü lango khüdu akyangba khengyarübai, arukuba khengyarübai, akyashang khüdu khengyarübai. Tange khode ijünü hiba akyangba, hiba akyashangba ko hi akünyang hi ngunungba nengdang, abi yo ngunungba bekhyah, abi ngunungba bekhyah shita khüdula ijünü Tsingrangba te khode müyorünang la, nüshiki threnü Tsingrangba te yoko hi thsanungba dangkhidangnang la bekhyah pehba hi ngunungba, ta khode ijünü hiba abi nüshiki chüronungba yujeba bekhyah khüdula khode ijünü hi yadinü mürosohro, müchürosohro hütsüde Tsingrangba-nü ihsa khyang khyangchonung liba, Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajünung liba tsüsü ijünü yadire. Ijünü khangdire. Ijü jangjangnü ijünü yadire. Khode ihsanü nüshiki threnü nüshiki chüroba hi ihsanü yadirünang la, ihsanü hi müchürosohrünang la hütsüde ijü yanglang royaba amüwanung, ijü yanglang royaba akyangba ko akünyang tsü ijü jangjangnü ijünü yadire. Hütsüeko hila chüngyang ijü ihnü yongyaba tsü, ihsa palu parü nüshiki threchonü, ihsa palu nüshikinü tu ihsa kukhi lichehnung, kohchehnung, ihsa tsütati tsuzarü nengdang trahrü mah-o nü, tsuzarü nengdang longrirü mah-o. Chünye ihsa kukhi nengdang, atsa nengdang, chongcha nengdang, phamüling nengdang ihsa longrirü mah-o, trahrü mah-o. Yujeba Tsingrangba te azikyo kangnü nüshiki thre sürünü chodarünang la, sürünü yorünang la, arühnü tsüta apüm ngunung e nü ko ihnü chüngyang ihsa te changta nyire. Lamentation chapter 2 verse 18 ko 19. Mesha 2 arüh 18 ko 19 la Tsingrangba yunü hita yonü lile. Nührü nüshiki tsü yongkhi kyo posoh. Mesha ko atrahnü nührü jangjang kyang hita yonü lile. Akyangba ngunung nengdang, akünyang ngunung nengdang, aptachi ngunung nengdang, akohba ngunung nengdang, sürünü nüshiki yongkhi kyo ponü meshanü trahro arühnü Akyangba arühnü ako akünyang ngunung e. Tsingrangba yola hila tsitsanü yonü lile. Nührü nüshiki tsü yongkhi kyo posong, mesha ko trang ko atranü nührü jangjang kyang ko yonü lile. Bekhyah khüdula, akhiba institution khüdula, kang adrong, kang müyü, kang münga, arüh yo course khinungba apüm khikhang ko, ako ngukhang ko, degree ngukhang ko. Atudinü la dikehba adela shishonü palu kulang wünung, ko hütsü shishobanü khürü shirütanung kohle, khürü müshirütanung kohle. Kang müyü münga aroinü ku khüdula, room khüdula, aroinü pümnü, aroinü linü khinü roko. Arüh yo director banü, atu nyangtsinung achangka arüh thapcheh khyapa bekhyah khüdula. Abi yo akhikula, akhirüti apüm te yocho. Minute akhi kya nengdang, nayingnü, ihsa apüm nayingnü, nümanü. Akhi kya ihsa apüm nümanü, naying khüdi kangnung nü, ko arüh apüm nayingnü kangcho. Hütsüde, yocho, hiba bekhyah, yunü mah. Yuchonü mah, yuchangdanü mah, tangisü. Kang münga ko kang müyü room khüdula. Nü kukhi nü jünirü pehjüba ro hila. Nü mongkhung nü nikhung ro ihsa. Aroinü liba, nü shangrü, nü müyangba ko nü müyangdade. Hiba bekhyah nünü, nü yo amüi. Künyangre nü ko nünü yoba, nü yo amüi yang, nü yo love demonstrate thsang ko yocho. Nünü müire ko nünü künyangre ko yoba, nünü khüta yonung o hiba bekhyah ihsa apüm nü kangthunung ko tsalang falilang thingba, nü shangrü nü bede yaba, nü bede pümba ko mükang müla yaba de, mühachinü ihsanü, rachinü tsechiwünü nünü süde yongyaro, künyangre ko nü yo amüi demonstrate thsang ko yode. Hütsüla khiyaba akhirüti apümnü nü tse kangtru, tsalang falilang himüla thingba. Hak thsadacho, khüdunü khüdu kang khyaridacho, ko nü shiki shochoe, trahchoe. Konü hila atikehcho yukhi khüdu ihnü ati lümchehnü rore. Khode jünirü khüdude lasih king apümnü amüi ngusohro, hiba amüi ngusohde mii, nünü yunü müyonge, nü yo amüi, nü yo nü shikinü yore, nü yo nü shikinü ngusohre. Ihsa nü shiki hinü, adrongbi ihsanü nü shiki müthrere. Khenyere, kyangyere, akohnyere, künyangyere, tangi ihsanü nü shiki müthre kore. Nü shiki ihsanü müthre kore, nü shiki müchüro kore, müchüro sohre. Khüta chobanü. Tsingrangbarü jingte ihsanü azikyo mükangchonü. Ihsanü Tsingrangbarü jingte mükhothung müwükhochonü. Tsingrangbarü amünyi müwükhochonü. Adrongbi ihsa jangjang, ihsa yo amüwanung akünyang lang khangdiba, nyümongti sü adrong ihsanü shirü khunü royale. Hütsüeko chünyang ihnü ihsa apüm te chehchonyere. Rung. Nü shiki hi Tsingrangbanü khichele. Nü shiki hi Tsingrangbanü nguyale. Tu tsata nengdang sü thsanung kohle, tu tsata nengdang sü thsanung kohle. Ta khode ijenü Tsingrangba yang würünangla, ije nü shiki tsü Tsingrangbanü khicheba, yueko, Tsingrangbanü nguba, ko khinung koba, nyichehnung koba, yu lile koba ihnü, ihsa apüm te ihnü changdanyere. Ko ihnü ihsa apüm te chehchonyere. Ihsa palu nü shikinü, ihsa kukhi khümchonü linung. Ihsa palu nü shikinü, ihsa akyangba ngunung. Ihsa münyi akyangba ngunung. Ko ihsanü tu tsataro, tu khenyero akangla. Tu mükhyaro. Hi apüm tsü ihsa nü shikinü Tsingrangba te chingnung, yonung, ko Tsingrangba te chodanung, konü hiba yu khunü ihsa apüm te chehchore. Tsingrangba yu yuchirü apüm, Tsingrangbanü müwajüng.